Anganwadi center ni worker tei helpers rok bisi 10 ni bisingo khorok 400 hai workers tei helper rokno lai thangnai 30 May 2023 salmari o borokno samungni norwi rwjak kha. Phiyaba 2022 bisini October talo kendro haphangni bwrwi tei chwrai hamkrai bedekni phaising tei saklaijak tongmani. Bisi 75 omor jora borokno Anganwadi ni worker tei helper ni samungo narwkjagwi tongnai tei kendro haphang abono twiwi haste haphangni thani o saklai rwkha. Haste o 791 Anganwadi center tongo tei khorok 100,422 workers tei helpers rok tongo. Jora thwgwino borok chwrairokno puila beremni phwrwngmung tei bwrwirokno boli gwnang kaham chamungrok rwmani bisingtwi nangkukmani borokni bajarno khlai tongo. Haiphano tal thogwi borokni manthai dormairok manya. Jora thogwi borokni manthai tei fooding ni bill khobwi kubuni manthai rangrokbo manya tei borokno twiwi mungsabo insurance rokbo kwrwi. Haini bagwi hoda hamkrai tei hodarwng bedekni dagi phani thani deputation rwlaikha CITU. এই লড়াই করবে কে? এনকেএলও জিন্দাবাদ। অঙ্গনওয়াড়ি ওয়ার্কার্স এন্ড হেল্পার্সদের যে জটিল সমস্যা ত্রিপুরা বিজেপি সরকার সৃষ্টি করেছে, তারই প্রতিবাদে এবং আমাদের রাজ্যে বয়স্ক ভাতা সহ বামফ্রন্ট সরকার যে 33 প্রকার ভাতা চালু করেছিল, তার সবগুলো ভাতা 2000 টাকা করার দাবিতে ভাতা যারা এখন পান না, কিন্তু তারা যোগ্য, তাদের ভাতা দেবার দাবিতে এবং ভাতায় যারা দরিদ্র মানুষ, যাদের নাম ছিল, তাদের নাম কেটে দেবার প্রতিবাদে আমরা আজকে সমাজ কল্যাণ ও সমাজ শিক্ষা দপ্তরের অধিকর্তার কাছে আমাদের দাবিগুলো তুলে ধরবার জন্য এখানে এসেছি। আমাদের সমাজ কল্যাণ সমাজ শিক্ষা দপ্তরের অধিকর্তার সাথে আলোচনা করতে যাবেন এখন আমাদের শ্রমজীবী মহিলা সমন্বয় কমিটির আহ্বায়িকা পাঞ্চালী ভট্টাচার্য, গণতান্ত্রিক নারী সমিতির রাজ্য সম্পাদিকা স্বপ্না দত্ত, ICDS workers and helpers ইউনিয়নের সভানেত্রী এবং সম্পাদিকা তৃপ্তি দাস এবং কাজল রানী সরকার এবং সিআইটিইউর পক্ষে কমরেড সমর চক্রবর্তী ও সাধন বসু এখন অধিকর্তার কাছে ডেপুটেশনে যাবেন। এই জায়গায়